Bonsoir les enfants. L'histoire de ce soir est dédicacée au petit Esteban. Son papa nous a écrit il y a peu de temps pour nous demander une histoire personnalisée. Elle s'intitule « Toby, la tortue du tempo sacré ». Cette histoire va bientôt commencer. Mais avant de poursuivre, les enfants, vous êtes-vous brossé les dents? Avez-vous enfilé votre pyjama? Avez-vous fait un gros câlin à vos parents? Bien. À présent, cette histoire peut démarrer. Je vous invite à vous installer dans votre lit, à serrer fort votre petit doudou. On respire, on inspire, on se détend, on se laisse bercer par le son de ma voix. Cette histoire commence. Toby, la tortue du tempo sacré. Le soleil se levait sur Harmonia, la cité flottante où tout battait au rythme de la musique. Les nuages dansaient au son des tambours du matin, les arbres bruissaient comme des violons, et même les ruisseaux fredonnaient des mélodies claires. Mais ce matin-là, quelque chose n'allait pas. Toby, une petite tortue au regard doux et à la carapace couleur émeraude, ouvrit les yeux dans son jardin suspendu. Il tendit l'oreille. Rien, pas une note, pas un battement. Pas même le souffle d'une flûte lointaine. « Papa, maman, pourquoi tout est silencieux ?» demanda-t-il d'une voix tremblante. Son père, une grosse tortue à la carapace tachetée d'or, fronça les sourcils. « Je ne sais pas, Toby. Le grand métronome s'est arrêté. » Sa mère posa une patte sur sa tête. « Ne t'éloigne pas, mon petit, le silence noir rôde. » Toby hocha la tête, mais son cœur battait fort, trop fort, comme un tambour enfermé dans sa poitrine. Il sentait que quelque chose l'appelait, quelque chose d'invisible et puissant. Il descendit doucement vers la place centrale, là où d'habitude les danseurs faisaient tournoyer leurs rubans de lumière. Tout était figé. Les fleurs perdaient leur couleur, les oiseaux restaient muets. Une brise passa, glaciale et lourde. Et au centre de la place, le grand métronome, une immense horloge musicale, s'était arrêté. Toby posa sa petite patte sur le métal froid. Une pulsation, faible, presque un souffle. Et soudain, il entendit un battement. Boum, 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 boum. Le rythme venait de lui. Son regard s'illumina. Peut-être que la musique n'a pas disparu. Peut-être qu'elle s'est juste cachée, murmura-t-il. Au loin, une silhouette observait, une renarde argentée, fine et vive, au regard malicieux. C'était Raina. Elle sourit doucement. Alors, petite tortue, tu entends aussi le silence chanter? Toby leva les yeux vers elle, et dans ce silence immense, une aventure venait de commencer. La nuit tomba sur Harmonia comme un grand rideau violet piqué d'étoiles. Dans les rues silencieuses, les lampadaires de cristal s'allumaient un à un, projetant des reflets nacrés sur les toits arrondis.
Toby avançait lentement, sa carapace miroitant sous la lune. Depuis qu'il avait senti le battement dans sa poitrine, il n'arrivait plus à dormir. Quelque chose vibrait en lui, un appel profond, comme si la musique cherchait à sortir. « Pourquoi moi ?» murmura-t-il. « Je ne suis qu'une tortue, pas un héros. » Mais Raïna, la renarde argentée, marchait à ses côtés. Son pelage captait la lumière des étoiles et son regard brillait de malice. « Parfois, les plus grandes musiques viennent des plus petits instruments, » dit-elle d'une voix douce. Toby la regarda, un peu surpris. « Tu crois que je peux faire revenir le son ?» « Si tu l'entends, c'est que tu peux le réveiller. Viens !» Elle l'entraîna jusqu'à la grotte du souffle, un lieu interdit depuis longtemps. L'entrée était cachée derrière une cascade d'eau argentée. L'air y vibrait presque imperceptiblement. « On dit qu'ici sommeille le cœur du tempo sacré, » murmura Raïna. Toby posa une patte sur la roche humide. À cet instant, un cercle lumineux s'ouvrit dans le sol, dévoilant un ancien tambour couvert de poussière et d'inscriptions lumineuses. Le tambour semblait respirer. Toby hésita, puis leva timidement sa patte. Boum, boum. Le son résonna, pur, puissant, doré. Une onde traversa la grotte, réveillant les cristaux, faisant trembler l'eau. Raïna recula, émerveillée. « C'est toi, le gardien du tempo !» Toby sentit sa carapace luire d'une lueur dorée. Des cercles de lumière se formaient autour de lui, tournoyant comme des notes vivantes. Et pour la première fois, le silence eut peur. Le lendemain matin, Harmonia frissonnait sous un vent sombre. Les nuages, d'habitude pleins de lumière, avaient viré au gris profond. Toby, tremblant, tenait le vieux tambour entre ses pattes. Le battement qu'il avait traversé la veille vibrait encore dans son cœur. À côté de lui, Raïna trottinait, oreilles dressées, l'air concentré. « Les bruits d'ombre arrivent du nord, » dit-elle gravement. « Si on ne réveille pas la première note de lumière, la peur couvrira toute la cité. » « Mais je ne sais pas comment me battre, » répondit Toby. « Je ne suis pas un héros, Raïna. Je suis lent, maladroit, et j'ai peur du noir. » Raïna posa doucement une patte sur sa carapace. « Le courage, ce n'est pas de ne pas avoir peur. C'est d'avancer malgré elle. » Ils atteignirent la plaine du souffle brisé, un endroit où le sol vibrait comme une peau de tambour géante. L'air y tremblait d'une étrange mélodie tordue. Une ombre se leva, grande, fine, grise comme la cendre. Ses yeux étaient des puits noirs et sa voix sifflait. « Je suis Krios, démon de la peur. Abandonne, petite tortue, ou ton cœur se taira. » Toby sentit ses pattes trembler. Le tambour glissa presque de ses mains.
Le monde semblait s'éteindre autour de lui. Mais alors, Raïna cria. Juste, Toby! Juste ton bâtiment! Pas celui de la peur! Alors, il ferma les yeux. Boum, boum, boum. Boum, boum, boum. Boum, boum, boum. Son cœur, sa carapace, la terre, tout vibra à l'unisson. Chaque coup faisait reculer l'ombre. Chaque rythme faisait luire sa carapace d'un or plus chaud. C'est ton tempo! Continue! Dans un éclat de lumière, le démon s'effaça, laissant derrière lui une petite sphère dorée flottante. Raïna sourit. La première note de lumière, celle du courage. Toby la regarda, les yeux brillants. Si la peur peut s'enfuir devant un tambour, alors peut-être que tout peut être sauvé. Depuis la victoire contre le démon Krios, la lumière revenait peu à peu dans certaines rues d'Harmonia. Des lampadaires recommençaient à luire, et les oiseaux essayaient timidement quelques notes hésitantes. Mais Toby savait que le chemin était encore long. Assis sur un toit, il frappait doucement son tambour. Le son vibrait dans l'air du matin, chaud et doré. Raïna, elle, fredonnait à côté de lui une mélodie légère qui semblait presque réparer le ciel. « C'est étrange, » dit Toby. « Quand je joue, j'ai l'impression de ne plus être seule. » Raïna sourit. « Parce que tu ne l'es pas. La musique relie les cœurs, même ceux qu'on ne voit pas. » Soudain, un bruit de pas lourd fit vibrer les tuiles. « Hé, vous faites trop de bruit !» Un panda massif, portant des écouteurs autour du cou, se hissa sur le toit. « Je m'appelle Kai et j'étais tranquille avant que vos sons magiques réveillent ma sieste. » Raïna éclata de rire. Tu danses, non? On t'a vu pendant les festivals. Kai haussa les épaules. Ouais. Mais y a plus de musique. Alors, à quoi bon? Toby se leva, timide mais décidé. Et si on la ramenait ensemble? Tu pourrais danser sur mon rythme. Kai hésita, puis posa une patte sur le tambour. Montre-moi ton tempo, petite tortue. Le son monta, puissant. Kai bougea lentement, ses pas lourds faisant trembler le toit. Raïna, accompagnée de sa voix claire, dessinant des spirales d'argent dans l'air. Peu à peu, des lumières s'allumèrent tout autour d'eux. Des enfants sortaient aux fenêtres, éblouis. Une onde de joie parcourut la cité. Harmonia vibrait à nouveau. Toby regarda ses deux nouveaux amis. On vient peut-être de créer notre premier concert. Raïna hocha la tête, un sourire radieux aux lèvres. Et crois-moi, ce n'est que le début. Le lendemain, le ciel d'Harmonia était à nouveau gris.
Une brume lourde enveloppait les toits et les sons joyeux de la veille s'étaient tus. Toby, Raina et Kai marchaient dans les rues désertes. Au loin, une tour noire s'élevait, la tour du silence. On disait qu'elle abritait le plus dangereux des démons, celui qui dévorait la musique des cœurs. C'est là qu'il se cache, murmura Raina. Toby serra son tambour contre lui. J'ai peur, Raina. Hier encore, tout brillait. Et maintenant, c'est comme si plus rien ne répondait. Kai posa une grosse patte rassurante sur sa carapace. On est ensemble, petit frère du tempo. On fera danser la peur, même dans le noir. Ils pénétrèrent dans la tour. À l'intérieur, tout semblait avaler la lumière. Chaque pas résonnait comme un écho sans fin. Soudain, une voix douce et trompeuse s'éleva. « Toby, tu pourrais tout avoir. Devenir célèbre, jouer seul sur la scène du monde. Tu n'as pas besoin d'eux. » Une ombre argentée apparut devant lui, imitant sa propre silhouette. C'était le démon de la fausse gloire. « Regarde comme ils te ralentissent, » susurra-t-il. Toby sentit son cœur se serrer. Le doute le rongeait. Et si la musique était plus forte sans les autres? Mais alors, derrière lui, Raina entonna sa chanson. Kai frappa le sol de ses pas puissants. Ensemble, ils formaient un rythme vibrant, chaud et vivant. Le tambour de Toby se mit à briller d'une lueur dorée. « Non, la vraie musique se partage !» cria-t-il. Il frappa le tambour de toutes ses forces. Boum! Une onde lumineuse traversa la cour, balayant l'ombre d'un éclat pur. Raina sourit, les yeux brillants. « Tu viens de sauver bien plus qu'une chanson, Toby. Tu viens de sauver ton cœur. » L'aube se leva sur Harmonia dans une explosion de lumière dorée. Le vent, pour la première fois depuis des lunes, portait à nouveau le parfum du miel et le son des clochettes. Au centre de la cité, Toby, Raina et Kai se tenaient devant le grand métronome, fissuré mais encore debout. Toby caressait doucement la surface du tambour. Ses reflets d'or pulsaient au rythme de son cœur. Les 3 notes de lumière flottaient autour d'eux. Le courage, la joie et la compassion, vibrant d'une douce énergie. « Il ne manque plus qu'une note, » murmura Raina. « Celle de l'espoir, » ajouta Kai. Un souffle parcourut alors la ville. Les habitants, attirés par la lumière, sortirent de leur maison, émerveillés. Toby sentit une chaleur monter dans sa poitrine. Il comprit que l'espoir n'était pas caché ailleurs. Il était là, dans chacun d'eux. Il leva le tambour. « Harmonia, battez avec moi !» Un enfant tapa des mains, puis un autre, puis 100, puis 1000. Les sons se mêlaient, s'amplifièrent,
formant une gigantesque mélodie. Raina chanta, sa voix montant jusqu'au ciel. Kai frappa le sol de ses pas puissants, envoyant des étincelles dans l'air. Toby frappa son tambour une dernière fois. Boum, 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 boum. Une onde en arc-en-ciel jaillit, traversant la cité tout entière. Les toits se mirent à chanter, les rivières à danser, les fleurs à s'ouvrir dans un éclat de musique pure. Le grand métronome se remit en marche, projetant un halo doré qui enveloppa le monde. Le silence noir s'effaça, comme un mauvais rêve au matin. Toby ferma les yeux, le sourire aux lèvres. « La musique ne m'appartient pas, » murmura-t-il. « Elle vit dans chaque cœur. » Raina hocha la tête, émue. « Et tant qu'on joue ensemble, Harmonia ne se taira plus jamais. » Et c'est ainsi, les enfants, que se termine cette histoire. J'espère qu'elle te plaira, Esteban. À présent, je vous souhaite une bonne nuit et vous dis à demain.